Cześć, Marko, jestem Bros. Dzisiaj będziemy nagrywali Shakes and Fazet, coś takiego. Właśnie zakręciłem przed chwilą kołem i trafiło coś mi się nieprzydatnego. To jest taka książeczka. No i ktoś mi przysłał SMS-a. Zobacz, no to jaka jest fajna rzecz, no jak. Dobra, lajkujcie, subskrybujcie, komentarze pisujcie, pamiętajcie, aby to zawsze zaliczyć. A chciałbym powiedzieć, że dlaczego ja zawsze sprawdzam komentarze i znalezione ten grzebek, dzięki. I dlaczego ja szukam, żebyście wpisywali komentarze, a wy nie. Nie ma komentarzy, nic, nie ma komentarzy, ale dlaczego? Tu mamy wykrzyknik. Wypite dziś 0. To ja wiem. Ale nie wpisujcie komentarze. Ja chcę, żebyście wpisywali komentarze. Ja na to oczywiście czekam. Nie mogę ich przeczytać, bo no jak? No bo nie mogę. No te 4. Możemy weźmy tu sobie różdżkę. Takie tam. Ale weźmy sobie też w maga. I w magu, co tu jest? Nie żartuję. Mamy takie coś. No nie, ja nie dam jednego głupiego grzybka. Mam 2 grzybki. Nie. Nie, za słabe. Po co mi to jest? To jest na 3 dni. Ale pamiętajcie, że mamy też wilkołaka. Tak? Już go niestety zużyłem. Nie wiem, weźmy sobie w listeczkę. O no, wiedziałem. Na ile ten wilkołak głupi jest, no? O właśnie, weźmy sobie wilkołak jest na... No 14 dni. Wynajmijmy go i mamy tutaj teraz wilka. Bo mamy tutaj... O, tu. Naciśnijmy. O. Co robi wilk? Wilk siada i prosi i kąsa. Czas podróży 20%, a jak wynajęty to 2,26, 14,21. Czy to jest... Nie, no. W sumie jest 14,22. No i co? No i ja nie dam się tak wprost, moje oczy żywe, oszukać się. Patrzcie mi się, no patrzcie. Ale mam też złą wiadomość, też mnie bardzo zaskoczyła. Zgubiłem czapkę. Czapki nie ma. Czapki nie ma, wiem, też się dziwiłem. Dlaczego, gdzie moja czapka? Szukałem wszędzie. No a czapka. Przecież bros nie można grać bez czapki. Powiedziałam sobie, kurde, muszę nagrać bez czapki. Bo co by się stało? Byście nie lajknęli, ale chyba myślałam, że mam 8 już subów. Mogę wam pokazać po przerwie, poczekaj. Macna, you win, baby. Patrzcie, 8 subów już mam. Są moje filmy wyświetlone, filmy, które ci się podobają. Pamiętajcie, żeby też subnąć i lajkować. Apex 11. Zobaczycie, co on tam złapał. Złapał. No zobaczycie, ale mam też drugi mój kanałek. Oczywiście tu też jest subskrypcji 9, ale tego kanału, co tutaj jest, nie subskrybujcie nic, bo na tym kanale już zapomniałam hasła i loginu, więc takie tam, no wiecie. Ale weźmy sobie tu i tu jest mój film, dosłownie tu. Przesłane filmy, no i tu. No tu nie powiem. To było dobre. Ale dobra, zaraz powrócimy. Poczekajcie do Shakes Fidget. No, jesteśmy już Shakes Fidget. Jesteśmy do tej gry, ale możemy też sobie tutaj... nie, to mi na razie niepotrzebne. Jak sobie tutaj
Mamy 25 monet, aż mi ciarki przychodzą, nie wiem przez co. Chyba się boję nakrywać. No boję się chyba. Szczerze tam się patrzę, ale wiecie, boję się, żeby ktoś tam nie jest. Żeby mnie tak nie podrał gdzieś, nie wiem, tak sobie patrzę się, ale dziwne to było, jak tam się patrzę na telewizor, tam brak karty w dekoderze, wąż tam pisze. Wąż kartę. Chyba pomyli się. No, wąż. Wąż, no właśnie, no wąż. I tam się patrzę, błąd. I tak jak się tak patrzę, albo tamtym do ciotki przechodzą. To myślę sobie, nie no, bro, po co mi przychodzą ciarki, tak na kaloryferze mam ręce, mówię, o kurde, a mi czody przychodzą i ja nie wiem dlaczego. Jak patrzę, oddalam się, tak. I mi tak ciary znów przechodzą, nadal mi przechodzą ciary. Nie wiem dlaczego. Albo mi jest zimno, albo mi brak ręki, nie wiem. Ale mi naprawdę ciary przechodzą, nawet nie wiem. No. Aż mi na głowę mam ciary. Ale przejdźmy do mojego drugiego konta. O, mam też drugi, on się nazywa Sockman. A mogę też... Tak, 19 grzybków. Spróbujemy... O, możemy zakręcić kołem, a jak? Dobra, zobaczymy, czy głupia książka mi się... No say what? No co? No nie może być teraz tej książki. Nie książka, bo... No co? Ostatni raz. Zakręć kołem. Skupię. A teraz one fajnym to... No, a daj mi ten znak zapytania. Nigdy go chyba nie wylosowałem. No jest! Zobaczymy, czy będę miał jeszcze jedne grzybki. To mi się bardzo podoba. Nie. Nie. No nie, głupia książka. Poddaję się. Zobaczymy sobie. No fajnie. Brawo Wiktor Bros za monety, brawo. Co mi się wylosuje? Co? A poczekajcie. Przecież możemy jeszcze jedno konto mamy. To wejdźmy sobie, grajmy. Czy się zrobiła? Zrobiła się karczma tutaj. My wejdźmy sobie tu. Dobra, pomiń, to znowu wygrałem. Dzięki bardzo serdeczne. Kiedy będzie ten klucz do lochów głupi? Dziesiąty poziom, ale chyba jak mi się uda dodać postać, to nazwiemy go, jak możemy nazwać naszą postać. Ja byłem kiedyś taki mały. Kiedyś byłem taki mały. Teraz jestem taki duży. I są zmiany. Mam tu nawet zdjęcie z naszej klasy. No mam, ale nie wiem. No nie. Goddammit. Dobra, niech to będzie. Jak możemy nazwać swoją postać? Może nazwiemy moim imieniem. Niech będzie Uno. Może Uno być? O, może być Uno, fajnie. A teraz chyba będziemy babą. Może
Uno nie, Uno nie może być. Może weźmy sobie być takim głupim downem. Wybierzmy sobie takiego głupiego downa, takiego dziwnego. Niech będzie jakiś taki chory, okej? Rogi, no to nie będą... O nie, o takie. Kolor rogów minus, o będzie taki. O. Brwi, my god. Nie, usta. Nagie, no nie. Takie strasznie dziwne. A dać teraz na oczy. Zaczynamy jest najlepsze. Takie malutkie oczy. Takie rogi. O, właśnie takie duże. O. Jak taki debil. Usy. Takie zwiędłe. O, takie maluteńkie. O, niech będzie czarny, no. Taki maluteńki. To niech będzie taki. Brwi. Takie usta. Takie malutkie. I podbródek taki mega mały. O, oczy są dobre. Okej, dalej. Weźmy sobie przez Google do dzieła. Postać Google, czy jeszcze nie, ja nie chcę. Może weźmy świat sobie. No to niech będzie 13. A może to o świat chodzi? Nazywa. Mam nazwę zmienić. Fajnie. Nie no. O. Unosi. Albo nie. O, mam. Może być? Może być, czemu nie? No, czemu nie? No, czemu nie? Nie bój się świadczy. No, nie. O. Może no nie, to jest trochę dziwne. Widzimy się po przerwie i ja znajdę sobie nazwę. O, niech będzie brak karty. Będzie wojownik. O, no. No czemu? Dobra. Ja wrócę, wejdę na swój świat. Wróć, nie będę zdawał postaci. Międzynarodowy. Po przerwie się widzimy, żeby jak nie sprzedawać kaczma. Jesteśmy trochę tak się garbię, ale myślę, że was nie widzę. Że mnie nie widzicie. Aż jestem śpiący. Ale z czegoś powodu jest mi też fajniej. Taką mrużkę. Proszę kamerę, niech będzie na dole. Tak, mam musicali, mogliście to zauważyć. No i to zniknął. Ja na razie... Nie, sprzedaję. Dobra, już chyba będziemy kończyć odcinek. Jeżeli wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentarze wpisujcie. Możecie też wpadnąć na mojego bardzo znanego kolegi Apex 11 kanał. A ja już się z wami żegnam. Do widzenia. Na razie. Pa.